Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpơ̆ng niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah djŏp anih anŏk. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn sing pring lơ 25 blan 6 thŭn 2022. Anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng ƀiădah mông anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta laih hmâo sa čô khăm mĭn, laih anăn ñu Vi Vu, ñu laĭ hăng tui anai. Ta tơgŭ ƀing ta hmâo phao kơtuang mơ̆, ƀing ta tơngan soh hiư̆m thâo tui lĕ. Laih rŏng hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn bơni mơ̆n kơ Vi Vu, laih ƀiădah met hă wa hă ơi hă yă hă, ƀiădah ñu hmâo khăm mĭn lăm video, tơdah hă tơgŭ, tơdah ta ƀu hmâo phao kơtuang hiư̆m ta thâo tui ngă, laih anŭn hiư̆m pă lĕ hmâo tơlơi tui kơ ƀing ta tơngan hăng tơngan soh. Hăng tui anŭn ƀiădah mông anai kâo kiăng ră ruai hăng tơlơi phrâo hiam anai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi ñu tơña kơ kâo ră anai. Hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă ơ ayŏng ƀiădah anŭn met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn jing ñu hăng tơlơi khăm mĭn kơ ƀing ta kiăng ta thâo krăn, laih anŭn kiăng gŏp ih, laih anŭn kiăng đĭ ai bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, ơ met ơ ayŏng ƀiădah anŭn hăng tơlơi khăm mĭn kơ ih, bơni mơ̆n kơ ƀing ih ƀu thâo khăm mĭn, laih hrup anŭn ta hmâo ƀuh laih kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, tơlơi krŭ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng tơlơi krŭ đưm đă ră hlâo adih, ƀiădah anŭn ta yua phao kơtuang, laih arăng iâu tơpul phun rô, ƀiădah Bajaraka, wơ̆t hăng pô pơkŏn pơkŏn dơ̆ng, laih hrup anŭn mơ̆n ta krŭ hăng phao kơtuang, ƀiădah anŭn ta hmâo mă tơlơi phao kơtuang mơ̆ng čar ta jơngiao, laih djru kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anŭn yua hăng tơlơi Jrai pơdjai dua Jrai, laih anŭn Yuan yua Jrai dua Jrai, laih anŭn kiăng pơdjai, Rơđê dua Rơđê kiăng pơdjai, laih anŭn abih bang phung djuai ania Đêga kơ ƀing ta, mă Đêga pơdjai dua Đêga. Hrup anŭn mơ̆n hăng tơlơi blah kơ ƀing ta đưm đă ră hlâo adih, yua kơ ƀu dưi hăng tơlơi ƀlŏr lĕč kơ ƀing Yuan klin, laih ƀu dưi yua kơ Yuan klin ñu yua ƀing ta kiăng pơdjai tơdruă. Hăng tui anŭn mơ̆n, mông anai, tơdah ta hmâo phao kơtuang ta ăt kŏn thâo tui lĕ mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua kơ ƀing Jrai, ƀing Rơđê, ƀing Bahnar, ƀing Sêdang, Sêtiêng, laih Kơho, ñu ƀu thâo hluh kơ bruă ƀing ta ngă, laih ñu mă Jrai pơdjai dua Jrai, laih ñu mă bruă ƀu thâo khăp tơdruă ôh kiăng pơčut lui kơ abih bang bruă, laih anŭn arăng mă krư̆, mă taih, laih anŭn pơdjai amăng sang krư̆, pơdjai pơglai klô, laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ih hmâo tơña, tơdah ta hmâo phao, hiư̆m pă ta či ngă. Ƀiădah hrup anŭn mông anai, ƀiădah ƀing Yuan hmâo kiăng nao ƀing ta pơ quốc tế, ñu laĭ ta mơnuih khủng bố, ñu laĭ mơnuih ta jing ñu mơnuih tuyên truyền chống nhà nước kơ ƀing ñu, samơ̆ hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta mông anai, hăng tơlơi mơ̆ng bah kơ ƀing ta hiăp jing hrup hăng phao mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hăng abih bang bruă ră anai, tơdah ta hmâo phao ta hĭ hiam mơ̆n, tơdah ta ƀu hmâo phao, yua hơget ta ƀu hmâo phao, yua kơ tơlơi tui kơ ƀing ta ka ƀu hmâo, laih mrô sa, mrô dua, yua kơ ƀing phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta ka hmâo tơlơi gum gôp, laih hrup anŭn mơ̆n bruă hơget ta ngă dŏ kơƀah, bruă hơget ta ngă kăn ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Laih anŭn pô anai kiăng ngă bruă djơ̆, samơ̆ pơtrŭn hĭ gơ̆, pơglưh lui hĭ gơ̆, laih anŭn pơčăp sat lui hĭ gơ̆, laih hrup anŭn dơ̆ng, laih anŭn pô anŭn kiăng đĭ ai, laih anŭn samơ̆ hiăp sat hĭ gơ̆, laih laĭ gơ̆ soh, hrup anŭn met wa ayŏng adơi abih bang bruă ta ngă ră anai. Hrup anŭn mơ̆n, ih hmâo tơña kiăng phao, laih anŭn kơtuang, tơdah ta tơngan soh, ƀiădah ƀu dưi ôh, hrup anŭn abih bang bruă mông anai ta yua hăng tơlơi phao kơtuang, ƀiădah tơdah ta kiăng blah, sua glaĭ lŏn čar. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ta mông anai ta nao hăng pơrơđah kơ Ơi Adai. Samơ̆ črăn ñu ta kiăng gum gôp yom tơlơi phăn abih bang kơ ƀing met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n tui tơlơi ih laĭ, tơdah ta hmâo phao ta ƀu thâo gum gôp, sĭt nik mơ̆n ta mă phao ta pơnah pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ơ ayŏng ơ adơi, ƀiădah mông anai ih hmâo khăm mĭn anŭn jing sa tơlơi hiam klă, laih anŭn kiăng kâo ră ruai brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ mông kơ bruă ta kiăng ngă ră anai, tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua, pơgop laih lui tơdruă, anŭn kah ta mơ̆n tui kơdŏng glaĭ ƀing phung Yuan klin, ñu ngă sat ană phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo phao ăt ta pơblah glaĭ dua ta đôč met wa ayŏng adơi. Mông anai ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn meo čŭ hăng meo kŏ Yuan klin, ñu yua kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn kiăng pơblah tơdruă ƀing ta, laih anŭn ñu kiăng pơtrŭt kơ ƀing ta chia rẽ khối đoàn kết samơ̆ thực tế ta ƀu hmâo chia rẽ khối đoàn kết ôh met wa ayŏng adơi. Ta kiăng pơgom, laih anŭn pơgop, samơ̆ abih bang bruă ƀing Yuan laĭ kơ ƀing ta tơdah pơgom lĕ, pơgop lĕ, laĭ ta tuyên truyền chống nhà nước, laih laĭ ta ngă tơ anai ngă tơ adih, laih ƀu kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu, laih tơlơi phiăn quốc tế. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi. Kâo hmâo ƀuh laih mơ̆ng čar Việt Nam, laih lăm tơpơngư kơ ƀing ta, pơ Việt Nam adih, laih anŭn truh čar Kur, truh čar Thái. Yua kơ kơƀah tơlơi khăp tơlơi pap, Samơ̆ đa đa ta đaŏ kơ Ơi Adai, samơ̆ đa đaŏ kơ Ơi Adai đaŏ ngui đôč đač đôč met wa ayŏng adơi. Hăng hrup anŭn mơ̆n, ta kiăng wơ̆t hăng ta hmâo phao, wơ̆t ta ƀu hmâo phao, ta gum gôp kơ hŏ, ta ƀu hmâo gum gôp, hiư̆m ta thâo pơblah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi abih bang bruă ră anai. Tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta sĭt nik mơ̆n. Tơdah ta kiăng mơnơ̆ng hơget, ta mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih anŭn ta bap jơlan, hơră jơlan, laih anŭn bruă hơget ta kiăng ñu či giŏng. Samơ̆ tơdah ta mă bruă ƀu djơ̆ tui anai tui adih, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, laih bruă hơget ta ngă ƀu thâo jing met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn, ta ƀuh hăng tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta, hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta kơƀah tơlơi khăp, tơlơi pap, laih ta ƀah hăng tơlơi lir tơdruă, ta ƀah hăng tơlơi pơkrŭp čung, laih anŭn kơƀah tơlơi luă gŭ nao rai. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ta hmâo phao ta kŏn anăm ngă hơget lơi mơ̆n. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng ră anai tơlơi gum gôp, tơlơi đĭ ai, laih tơlơi thâo khăp, thâo pap, laih abih bang hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă ră anai kơ tơlơi anŭn, jing ƀing ta hmâo ƀuh, laih tơlơi rŭng răng djŏp anih anŏk, laih tơlơi rŭng răng tar ƀar lŏn tơnah, wơ̆t hăng tơlơi ƀlŏng pơngăt rơngot hning kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Samơ̆ abih bang bruă, laih anŭn ta kơnang kơ Ơi Adai, laih hăng tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai, laih anŭn kiăng Ơi Adai pơtuh tơlơi mơyun, laih anŭn tơlơi thâo hluh kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Kiăng ƀing ta mă bruă sa ai sa pran sa jua. Mơnơ̆ng hơget ta kơdŏng glaĭ sa hrơi tơdơi. Ƀiădah anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆n, wơ̆t hăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư, wơ̆t hăng čar Kur, čar Thái, ƀiădah anŭn čar Prăng, čar Mi, wơ̆t Canada, kiăng ƀing ta gum gôp sa pran sa jua. Hrup anŭn kah ta mơ̆ dưi mă bruă kơ hăng mă bruă laih anŭn mă glaĭ kơ anih anŏk anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Tơdah ta mă bruă hrup anai ơ met wa ayŏng adơi ta rơngot biă mă, yua kơ đa đa ƀing ană plơi pla kơ ƀing ta dŏ čang biă mă bruă kơ ƀing ta. Samơ̆ đa đa mă bruă jă pơtheng laih anŭn kiăng plư kơ ană ƀôn sang laih anŭn kiăng đuaĭ tui tơlơi pơklaih kơ ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kơ abih bang bruă kơ ta ră anai kiăng tơlơi phiăn kơ ƀing ta thâo krăn. Hrup anŭn mơ̆n păt glaĭ hăng tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta. Ƀiădah tơdah ta ƀu hmâo phao hiư̆m ta thâo dưi ngă arăng, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi mông anai arăng yua phao kơtuang. Samơ̆ abih bang bruă, samơ̆ tơdah mông anai ta kơƀah, ta khŏm mă yua tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, kiăng hiăp pơr đĭ kơ abih bang. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, ƀiădah ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ta met wa ayŏng adơi ta tơgŭ, samơ̆ ta nao hlâo, laih anŭn ƀing djru kơ ta dŏ tui klon. Hăng kơ abih bang bruă ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi dưi anŭn, ƀiădah ta hmâo tơlơi dưi, samơ̆ sa hrơi arăng či pŏk pơmăng brơi kơ ƀing ta, kiăng ta ruah mă jơlan ta rơbat. Samơ̆ mông anŭn ƀing ta kiăng gum gôp kơ abih bang pran jua kơ ƀing ta, laih sa ai sa pran. Laih anŭn ba jơlan kơ ƀing ta nao mă bruă djơ̆ hiam klă, laih hrup anŭn ta či hmâo glaĭ mơnơ̆ng hơget ta hơduah, mơnơ̆ng hơget ta tơña, mơnơ̆ng hơget ta rơkâo, laih anŭn mông anŭn Ơi Adai či pŏk amăng. Tŏ tui dơ̆ng hăng tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ta kiăng ngă tui boh hră tơlơi hiam bơngač mơ̆ng Ơi Adai. Yua kơ lĕ, lu ană mơnuih phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap kơ ƀing ta tơdah ta soh tơdruă, ñu ƀu thâo pap nao rai met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n, bruă kơđi čar ta, ƀiădah ta kiăng ngă tơnap biă mă. Yua kơ lĕ, yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ñu ƀu thâo pap tơdruă ôh, samơ̆ Ơi Adai ñu čih brơi kơ ƀing ta, pap brơi kơ găp ta 77 wơ̆t, hlơi pô ngă soh, samơ̆ pơ lĕ bruă kơ ƀing ta, đa đa djă boh hră kơ Ơi Adai, đa đaŏ kơ Ơi Adai, đa đa pŏk blang, samơ̆ tơ ƀing găp ta ngă soh biă sĕt, ƀiădah ƀu thâo pơkra ta, hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta rơngot biă mă, tơdah ta hmâo phao ta kŏn anăm, tơdah ta blah hăng tơlơi rơgơi kơnâo ta kŏn anăm, yua dah kơ abih bang bruă, samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ta dŏ čang rơmang, Ơi Adai ñu ruah, pô hlơi ñu khăp pap, laih pô hlơi ñu brơi hăng tơlơi dưi, samơ̆ mông anŭn pô anŭn tơlơi pơhiăp kơ ñu, kiăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tui gưt, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran, laih sa hrơi ta či hmâo mơnơ̆ng hơget ta hơduah. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng abih bang bruă, mông anai, ih hmâo ƀuh laih tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng djŏp anih anŏk, laih anŭn tơlơi rơngot hning ƀlŏng pơngăt, wơ̆t hăng tơlơi čang rơmang, kiăng hmâo glaĭ anih anŏk kơ ta pô, laih anŭn rơngai tơlơi đaŏ, samơ̆ hăng tơlơi anŭn, ta khŏm ngă, ta khŏm gir, ta khŏm run, pô anai ƀu djơ̆, pô adih djơ̆, pô anai ƀu djơ̆, pô adih khŏm djơ̆, hrup anŭn mơ̆n sa hrơi tơdơi, pô djơ̆ ñu, hrup anŭn mơ̆n ta črŏ, laih ta čŭ pơdai, ƀiădah abih bang bruă, đa đa čao, đa đa ƀu čao, samơ̆ abih bang hăng tơlơi anŭn ta čang rơmang, laih anŭn kiăng tơlơi dưi ta nao pơ anăp, laih anŭn abih bang ta kơnang kơ Ơi Adai, iâu laĭ lu kơ Ơi Adai brơi, Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, hơ̆k mơak amăng mơguah anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, sa wơ̆t dơ̆ng, laih rơkâo tơ ƀing ta dŏ hiam bơni lu.